Hai. Halo, sanak. Alah ebo lo mamak awak ko liak, sanak. Lah ebo lo liak baliak. Ebo liak baliak. Patang ebo liak dek gara-gara bini liak nyo kecek nyo sumbiang dek siapo? Dek si Not, Not. Kini liak, ako lo kini mode kini ko ah. Mamak awak nan sempat heboh di Facebook Sobat Panjulu Ye patang ko mah. Lah baulah lo baliau liak. Lah baulah lo baliau liak. Kuah. Mamak kuah. Masih ingek sanak mamak kuah. Memang sunguik liau agak labek daripado awak eh. Ebo liau kini sanak, ebo. Patang ebo liau di Facebook Sobat Panjulu Ye kan. Kini ebo lo liau kini ko, lah mambuek ulah lo liau baliak. Mamak awak kuah. Kini baliau sadang mancari lawan lo kini. Lawan nan liau cari tu banamo Tanjidin. Tanjidin lo lawan namo kini. Pasti panasaran sanak nak, baa lo ko lah ekspresi mamak ko mancari lawan gitu ah. Caliak di sanak deh, kuah. Nampak di sanak, kuah, caliak lah sunguik baliau, kuah. Nampak, nampak sanak kan? Tu ah. Ko liau sadang mancari Tanjidin kini. Kok basobok Tanjidin, liau antah apo lah kajadiannyo. Yok, cek. Langsuang ka video. Oi, kapalo ayam Tanjidin. Nampak sanak. Memang Tanjidin ni liau cari kini. Ambo luasuang ni ko ah, di ma? Kanciang anggo. Nan Tanjidin antah di ma, nan baliau kini sadang di Lubuk Basong mamak wah. Iliang lah ka bawah lah, den botak kapalo simpayang tu ko. Kok basobok Tanjidin eh, hanyo botak kapalo simpai tu. Lambuik, Mak. Jan kapalo ayam, kapalo ayam tu dibawa-bawa nuan. Oh, lah gaek-gaek. Iko bukan Tanjidin, sanak. Iko adolah Mak John. Iko adolah Mak John namo baliau. Mak John Kopral namo baliau ko mah. Jadi bisuak ko mah, bantuaknyo iko lo lawan baliau lai. Dangalah nasihat dari Mak John ko lo ah. Beko dibaliaknyo kecek tu dek anak-anak ko, ayah ang keceknyo ka awak. Lai indak ka baa ko tu. Ayo. Iyo lo mah. Nan ketek-ketek mampayiahan awak tu kapalo ayam cek kan. Iyo gak kanai parasaan inyo mah sanak. Ayo Mak, taruih Mak. Nan lain dari itu kato-kato. Iyo, iyo. Kok kapuyuak, kok bingka ruang dah bagai tu. Iyo, iyo. Tapi kapalo ayam tu, beko tu bangkik lo suganyo. Beko baru payah mangameh. Iyo, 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 iyo. Bangkik lo suganyo ketek-ketek ko payah lo mangamehnyo ko. Batua cek mamak ko mah. Tapi suatu maso sanak, kok basobok video dek awak mah, pasti balawan jo mamak ko mah. Ko Mak John Kopral namo ko mah. Angek bisuak mah, caliak di sanak suak. Beko baru payah mangameh. Ko nan balawan paja-paja. Paja-paja ko darahnyo sadang amuah. Sadang cangok di talihnyo urang lah. Awak nurun 13, marem inyo prewel lantenganyo tu. Alah. Ayo dah pelayang-pelayang tu. Batua tu mah. Batua cek Mak John Kopral ko mah, yo. Nan ketek-ketek kini ko prewel muo nyo mah gitu ah. Model tu lah sanak. Kok ado basobok Tanjidin atau long kecek ka Tanjidin, mailak lalu ya. Mamak sadang mancari buek karajo ko ya. Lah.